Komið sælir, góður áhorfendur og verið velkomnir með okkur í Fífuna í Kópavogi þar sem fer að hefjast stórleikur, getum við sagt. Já, já, það alveg hægt að segja stórleikur. Stjarnan Breiðablik í fótbolta.net mótinu og þetta í A-deild og öðrum riðli. Adolf Ingi Ellingsson heiti ég og ætla að lýsa þessum leik fyrir ykkur og mér til halds og trauss og til þess að reyna að hafa smá vit fyrir mér engin annar en Tryggvi Guðmundsson. Tryggvi, stórleikur segi ég, það óhætt að segja það því að þetta eru já, tvö lið sem að hafa á síðustu árum unni Íslandsmeistaratitilinn. Já, já, það ljóst, þetta er flottur leikur sem að fara hér fram og lokaleiku þeirra í sínum riðli eru í riðli með IPVAF sem eru með 4 stig og Víking Ólafsvík sem eru með ekkert stig eftir tverjum fyrir og þessi lið eru með Breiðablik 3 og Stjarnan 4 þannig að og það þannig í fótbolta.net mótinu að það bara efsta sæti sem að fer beint í úrslitaleik og annað sætið spilar þriðja sætið og svo koll og kolli þannig að það já, Stjarnan í góðum málum með sigri hérna, Breiðablik á fína möguleika ef þeir ná að klára þetta, en Víkingur Ólafsvík, það já, þeir eru náttúrulega úr leik og IPVAF á þá leik gegn Víkingi, já. Þannig að í lokaumferðinni hann fer einmitt fram á laugardaginn upp á já. Skaga klukkan 5 þannig að Já, eyjamenn standa mjög vel að vígi, getum við sett í riðlinu. Bæði eyjamenn og stjörnumenn eru eftir akkurat núna, eftir sitt jafntefli fyrir stuttu, 1-1 og eru með 4 stig, Blikarnir með 3 og Víkingur með ekkert. Og já, leikmenn heilsast hérna, við rennum yfir byrjunliðin að þá hjá stjörnunni markvörður Guðjón Orri Sigurjónsson, númer 4 Jóhann Laxdal, 5 Grétar Sigfinnur Sigurjónsson, 7 Ævar Ingi Jóhannesson, 11 Arnar Már Björgvinsson, 12 Heiðar Ægisson, 14 Hörður Árnason, 15 Hilmar Árni Halldórsson, 16 Guðjón Baldvinsson fyrirliði, númer 22 Þórhallur Kári Knútsson og 24 Brynjar Már Björnsson. En þeir eru nú fyrirgefðu trubbi, þeir eru farnum svolítið frjálslega með þessa gíslu hérna. Ertu með nýrri upplýsingar? Ég nýtti mér hérna mína kontakta og Ævar Ingi númer 16 og Guðjón Baldursson númer 7. Já. Þannig að þetta er svona, farið svolítið frjálslega með númerin hérna í svona mótum. Já, það eru númerin sem að víslast hjá þeim. Já. Og þeir ætla að spila 4-4-2 demanta típuna með Jóa Lax í hægri bakverði, Grétar og Hörður í miðvörum. Hörður að prófa miðvörun núna sem við höfum vanlega séð sem vinstri bakvörð. Já. Brynjar Már Björnsson kemur þar inn sem vinstri bakvörður og svo er að tígul miðjan með Heiðar Ægisson djúpan, Hilmar Árni Halldórsson fyrir framan hann og út á köntunum Ævar Ingi hægra megin, Þórhallur Kári Knútsen vinstra megin og Guðjón Baldvinsson sem fyrirlið í dag og Arnar Már Björgvinsson verða tveir upp á topp. Og þá það Blikarnir sem eru heimamenn hérna í Fífunni en samt sem áður eru þeir útilið samkvæmt skýslunni. Já, já. Þetta útileikur hjá þeim og þar í markinu hinn síungi Gunnleifur Vignir Gunnleifsson. Fertugur aldri og Já, en ég samt aðeins farin að finna fyrir aldrinum. Já. Hann fór mig út til Abu Dhabi og tók þátt í því fjöru. Já, fekk tak í bakið. Já, og það ellum ekki. Það ekki. Segjum það. Nú, númer 4 Damir Muminovic, 5 Elvar Freyr Helgason, 7 Höskuldur Gunnlaugsson, 8 Arthór Ari Atlason, númer 9 fyrirliðin Andri Rafn Jóman, 13 Solon Breki Leifsson, 21 Viktor Örn Margisson, 22 Ellert Treinsson, 28 Davíð Kristján Ólafsson og númer 31 Guðmundur Friðriksson. Ekki meira að minna rétt. Jú, þetta var heldig bara hárréttjáður. Þeir spila 4-3-3 með Gulei Markjuna sjálfsögðu. Guðmundur Friðriksson hægri bakvörður, Viktor Örn og Elvar miðverðir, Davíð Kristján vinstri bakvörður, Damir Muminovic djúpur á miðjunni með þá tvo fyrir fram að sig Arthór Ara og Andra Rapp. Og stjórnmenn ágengir hérna. Já, svo við klárum þetta, þeir eru að byrja alltaf snemma hérna með læti. Ellert Treinsson svo úti hægra megin, Höskuldur Gunnlaugsson vinstri kantur og Sólon Breki Leifsson
framherir þeirra í dag. Og svo menn hafið á hreinu að þá eru stjörnumenn í bláum treyjum en breiðabliksmenn eða blikarnir eru í FH búningum. Já, og markmaðurinn í þróttarabúningum. Já, svona, bara höldu því til haga en blikarnir reyna komast hérna upp Davíð Kristján en setur boltan út af og þá eru stjörnumenn og það Hilmar Árni leikur að missi boltan og þá það Andri Rapp segi ég með fína sprett á kantinum en þetta var vel gert hjá Jóhann Lagsdal hélt aftur á honum og boltinn bestina inn á teginn þetta ágætis færi hjá hjá Blikum var það ekki það var Höskuldur sem hann var kominn hérna ég hefði vilja sjá hann bara því hann var svo mikill ferð og varnarmaðurinn var svolítið staður ég hefði vilja sjá hann bara fara einn og einn í staðinn fyrir að senda þarna út og hérna já í raun verið samherinn ekkert í neinu góðu færi hann átti bara fara einn og einn það eru þrír valkostir annaðhvort ferðu fram hjá honum og skorar eða þú ert tekinn og fara vítaspyrnu eða þú missir boltann þannig að þetta 66% þér í hag Þú meina það, tveir góði möguleikar og eitt slæmur en Gunnleifur með boltan og já væntanlega verður hann aldursforseti deildarinnar í sumar Ég har ekki nema Kristján Finnbó að verða með comeback Það ég ekki hérna útskúfa hann eða afskrifa Nei, það rétt, en fín sending hérna upp á hægri kantinn hjá Blikonum og Guðunóri með fína vöslu hérna, mættur í ramann þeir eru svolítið að skipta þessu á milli markmannina hjá stjörnunni Sveinn Sigurður Jóhannsson, hann spilaði alla leikinn gegn IPVAF fyrir stuttu síðan Og þar áður spiluðu þeir móti Víking Ólisík og þá tóku þeir 45 mínútur kor. Þannig að núna geri ég líklega ráð fyrir því að Guðjón Orri fái alla 90. Já. En hann byrja vel, þetta var fín vasta hjá honum. Já, já. Snöggu niður og þetta var lúmskot, það ekki Guðmundur Friðriksson sem að... Sýntist þetta vera já. Ellert. Já, Ellert. Reyns sem að átti þetta en þetta var lúmskot... Og blikarnir eru, já, sækja þétt núna og þetta Björg á línu þarna sín. Artur Ari. Artur Ari með skotum, ég síndi skreitar Sigfinu vera mættur til þess að koma boltanum frá. Artur aftur og með sendinguna á Andra Rafn og hann út á kantinn. Og já, eftir læti hjá... Stjörnumörum í byrjun, eru það blikarnir sem eru sterkari að þessa stundina? Já, blikarnir sko, nú er þetta ekki fyrsti leikunum sem ég hef verið að lýsa og horfa á með blikunum. Ég sá bæði leikinu múti Víking Ólafsvík og IPVF og þá voru þeir að stjórna leikunum í bæði skiptin. En áttu í baslum með að koma honum í netið, töpuðu 2-0 múti IPVF þráttur að vera með örugglega mun fleiri marktækifæri. Hérna gerir þeir mistök. Ó, þetta hættulegur staður til að missa boltann á og... Vel gert hjá Arnari Má, en Gulli kemur út og hýrði boltan. Flottur út þarna. Já, eins og ég verið að segja, þeir hafa verið að stjórna leikjunum, en töpuðu nokkuð óvæntum út IPVF, 2-0 í fyrsta leik, og náðu nú að vinna Víking Ólafsvík 1-0 úr vítaspyrnu, en fóru illa með færin þar, bæði í báðum þessum leikjum, og hafa nú þegar komið sér í tvö allavegna, góð færi og ekki klára þau. Þá eru það blikarnir vinna boltan í vörninni og reyna langa sendingu fram á Solon Breka Leifsson en blika fá innkastið og hérna sjáum við nú það sem margir vilja meina að sé ein helsta ástæðan fyrir því hvað Já, þessum gríðalegu framförum hjá íslensku fótboltamönnum, það er það að geta spila núna í alvöru leik við fínar aðstæður innan hús í janúar. Algjörlega. Maður hefur oft hugsað, ég vildi væri 20 árum yngri. Og fá þessa aðstöðu til þess að
vaxa og þroskast í sem fótboltamaður. Þetta svolítið annað heldur en að hlaupa á malavöllum eins og var í gamla daga. En sjáuðu hér sendinguna inn á teginn. Þetta lúmsk sending og erfið en blikarnir komu þessu frá. Arnar Björgvinsson með þessa sendingu og þá það Höskuldur Gunnlaugsson. Og með sendinguna fyrir og þarna munaði litlu að Arthur Ari Atlason kæmist í boltan. Já, og það hefði örugglega litið svolítið illa út fyrir Guðjón Orra ef Já. Hann hefði verið undan honum. Þá hefði hann eiginlega hlaupið svona í einskismannsland og hann hefði sett hann í opið markið. Já, já. En það var fín sókn, flott sókn hjá þeir voru fljótur upp og vantaði bara að setja punktin yfir ið eins og ég var að koma inn á hann. Hefur svolítið vantað í leikjunum hjá þeim núna í byrjun árs. Vantar einhvern killer í teginn. En gaman að því að varst að tala hérna hvernig þetta var í gamla daga og hvernig þetta í dag. Það einhvern veginn, þetta náttúrulega orðið heilsás íþrótt í dag en þegar ég var svona að byrja í þessu þá lauk mótinu bara í lokseft og svo hittust menn bara í hérna Íslandsmótinu innanús með böttum í laugardagsvöllinni í janúar. Já, já. Og þá byrjaði undirbúningstími fyrir. Þá byrjaði undirbúningstími svona einhver leiti en svo var náttúrulega ekkert hægt að gera annað en að hlaupa úti og í Vestmannum þá var ekkert annað hægt að gera en að hlaupa úti og halda sér í biðskildunnar þegar kveðurnar komu og svo spilaði fótbolt í annarkvort snjó eða klaka. Þannig að sjálfsögðu hefur þetta haft áhrif á íslenska fótbolta þessar flottu hallir sem við erum með. Við sjáum það líka að strákarnir bjóða bara upp á ágætis fótbolta hérna og þetta aukaspyrna. Já, ég held að Þórhallur Kári Knútsson geti ekkert mótmælt eða kvartað við þessari dómgæslu og það er Gunnar Jarl Jónsson sem... Nei, nú verð ég að stoppa þig, það aftur þetta með skýrslana. Já, sko. Skýrslan frekar frjálsleg. Þetta sjálfsögðu málarinn. Þetta málarinn. Erlendur Eiríksson er á flautinni og honum til aðstofar eru Frosti Viðar Gunnarsson og Smári Stefánsson. Gunnar Jarl var settur á leikinn en ég veit svo sem ekki alveg hvað gerðist. Þá það Gunnlaugur og rúla boltanum fram á Damir Múminovits. Damir og síðan Gulli aftur. Arthur Ari kominn langt niður svona með að hann sé fremsti miðjumaður. Langaði til að komast þarna eitthvað í boltan og þá það Arthur Ari. Já, já, kemur boltanum út á kantinn, vel gert Davíð Kristján og nær ekki að koma honum fyrir. Nærður að sjálfsögja að koma honum fram hjá þessum eina manni sem er fyrir þér. Hvort sem þú takir fintu og gefur fyrir. Kristján með fína sendingu. Hann að náða hann þessu í annari tilraun. Ágætan vinstri fót og... Þá það Höskuldur Gunnlaugsson sem fer til taka hornið. Hér í síðasta leik þá var það Atli Sigurjónsson sem er ekki í byrjunliðinu í dag og ekki einu sinni á bekk er í áttum á okkur núna sem maður tók hornbyrnara en núna fá vinsving með hæri fæti. Á yfir á fjastöngina og þarna vildu blikarnir fá víti. Og allavega voru tveir menn sem lágu þarna eftir einhverja stimpingar. Vel gert hjá stjörnunni að fara strax í sókn og flott skipting hérna yfir á hægri kantinn að spurning hvað hann gerir. Hilmar Árni með þrumur skot en Gulli ekki vandræði með þetta. Já, Gunnleifur. Já, hann hérna, þetta var fínasta skot svo sem. Já. Þótt að ég hef nú líklega vilja. Já, við erum að sjá hér. Var þetta ekki bara klafs og... Tveir menn að djöflast hann að góra í öðrum. En reyndar ótrúlegt hvað varnamenn taka oft mikinn tjens í svona föstum leikatriðum. Hanga í mönnum. Já, það nú bara vegna þess að menn komast upp með það. Já. Það hérna þekki ég sem gamalt sóknar maður og það er ekkert meira pirrandi heldur en þegar hérna dómarinn stoppa leikinu sem ég hætti báðu tveir. Já. Þegar það náttúrulega bara annar aðilinn sem að. En góð barátta núna hjá Höskuldi og já, utanfótarsending. Og utanfótar snutta. Já. Það munnaði nú litlu þarna, þetta færi beint á kollinn á Solon. Já,
Og blíkarnir vinna boltan enn og skoti varnamann. Þetta bara nauðvörn hjá stjörnumönnum. En nátt þó að koma boltanum frá núna og þá það Guðjón Baldvinsson. Já. Sólón hérna, ungu strákur, ég kom nú inn á því síðustu lýsingu hjá okkur. Það nú varla hægt að koma með einhverja svona punktavitna sem hér þetta bara mark á milli. Já. Hilma gefur mig smá tíma til þess að fara yfir hlutina. Sólón, ég með minnir hann sem fættu 1998, ég held ég að koma inn á það hér síðast. Það vanta svolítið svona að vera rétt staðsettur og að klára færin. Þarna einmitt fannst mér kannski þegar sendingin kom frá Höskuldi að hann hefði átt að vera kannski grimmari og að vera mættur og eins hérna svona í frákostunum að vera fljótari aðtapna sig og leif ekki varnamönnum að koma í veg fyrir skotin hjá sér en hann auðvitað ungur og hérna að læra, fær hér sjensinn hann vantar náttúrulega Jonathan Rickard og Glenn líka Já. hann er ekki heldur á skýslu eins og Atli en þetta auðvitað mót þetta yndislega mót hjá fótbolta.net þetta er mót til þess að gefa ungum efnilegum mönnum tækifæri og eins leikmönnum sem að koma hingað á reynslu já og prófa hópinn ekki bara pínliði og hér vel gert Arnar Már Björgvinsson í baráttunni en það er Elva Freyr Helgason sem hefur betur og mikið kapplaup þannig það er góður hraði, það tempo í leiknum Já, og það það. Það hérna, þetta alveg líka fram og tilbaka og fínt mál, maður sopnar ekki yfir þessu. Nei. Og vel gert hjá Heiðari Ægissyni vann boltann þarna og þrumur skot hjá Þórhalli Kára Knútssyni í eiginmann. Já, eiginmann. Já, kannski. Ég heldur sér ekki giftir. Nei. En hérna, en já, þetta var flott skot og í raun pínu kannski klaufalegt hjá Guðjóni Baldvinssyni að vera þarna akkurat. Þú viltu auðvitað menn sem eru bara rétt fyrir utan teig og í balans að þeir skjóti og þá viltu náttúrulega ekki hafa eiginmanninn fyrir framann. Nei. Og Gulli er þarna í einhverjum vandræðum. Boltinn bara fastur í netinu. Jæja, hann búin að greiða. Já, spurning hvernig hann kemst. Já, til baka sjálf. Hann ætlar alveg bara, já. Óheppin Gunnleifur átti að fá þarna tækifæri með landsliðinu daginn og eins og sagði meittist á í baki. Já, takk í baki, þetta var langt ferðalag og ég veit ekki hvað var til þess að hann fekk takk í baki en ég svo sem þekki þetta pínu lítið að eigin raun og flugleiðin var líklega löng og sitja svona og hérna já, svo bara KSÍ verður bara að taka first class fyrir hann þá frá þess að sem getur legið flatur já, akkurat, er ekki komna svo leins vilar já. Það sem að menn bara liggja eins og í líkistu og hafa það fínt. Já. En hér koma stjörnumenn, vinna boltan á miðinu og þegar, munaði litlu að Arnar Már Björgvinsson kænist í gegn hana. En vel lesi hjá Elvari Frey. Vel gert hjá honum og eins hvernig hann kemur boltanum aftur í leik. Og það er bara strax sókn hinum einn, Höskuldur, upp að enda mörkum og þetta var tæft. Þannig að Jói lags bara nokkuð djarfur. Já, að leggja svona í eigin teig og fara þessa tæklingu. Já, taka svona tæklingu, það hefði ekki þurft mikið. Höskuldur er einmitt að gera það sem ég var að beða hann að gera á hann, að vera áræðin að fara á hann. En hérna, þarna voru þessi 33%, þarna misti hann boltan, Jói lags var mjög tæpur. Þetta, það hefði ekki þurft mikið til að Guðjón bara legðist. Nei, hérna segi Höskuldur, já. Höskuldur legðist og reynda að fiska víti. Þetta, svona tæklinga bjóða svolítið upp á það. Að gera það. Og Damir með langa sendingu fram og boltinn rekkur þarna aðeins af Sólón fekk boltan hana og með hálf dabra sendingu út á Arthur Ara var of löng þannig að Arthur Ara þurfti að hlaupa eftir boltanum og raun og veru bara að drífa sig að koma með sendingunni fyrir áður en að boltin færi út af og þá náttúrulega nærinn ekki að
fókusera almennilega á sendinguna sem slíka. Býttur við, það eru skiptingar í vendi. Einhver meiðsli, Jói Lax er náttúrulega búin að vera í meiðslum síðustu misseri. Hann er farin út af. Hann er farin út af. Inn á er að koma, látum okkur sjá, leikmaður nummer 18, það Jón Arnar Bardal. Lagsdal út af fyrir Bardal. Já, þeir eru að vinna svolítið með hvað var, þetta ættanöfnin? Já. Og það vantar hér auðvitað Brynjar hérna í vörnina hjá stjörnumönnum, hann fekk heilarristing vægan í leiknum gegn IPVAF sínum gömlu félögum fyrir stuttu höfuhögg og er hér bara sem áhorfandi í dag. En það er ljóst að Jón Arnar Bardal, hann fer framar á völlin þannig að í bakvörðin þá komin hvað Heiðar Ægisson? Heiðar Ægisson hefur spilað það áður og hann er komin í bakvörðin og Bardal er hér komin framar, já. Sýnist mér hann er fram á kantinum sem þýðir að Hilmar Árni er þá orðin þessi djúpi miðjumaður í tígulvörninni sem að stjörnu þjálfvarðin ákvæðu að prófa í dag. Já, þá Damir skiptir yfir á hægri og þetta er aukaspyrna. Málarinn sá þetta alveg. Þetta var velgert hjá Hilmari, senda hann þarna út og ætlaði svo að fá hann aftur en var hindraður í hlaupinu. Það var að Davíð Kristján og reyna að koma boltanum á Höskuld. Damir. Damir eins og fóringi þarna aftarlega á vellinu með sko langar svona diagonal eða skásendingar. Við þekkjum Damir meira sem miðvörð svona síðustu misseri en hann er hér að spila sinn annan leik sem djúpur á miðunni. Gerða einmitt líka gegn Víking Ólafsvík minni mig frekar, nei það var líklega IPVAF þannig að hann er með góða spilnutækni og klára þessa stöðu vel og boltinn rekkur hér af Guðjóni Baldvins þannig að það eru líkarnir sem eiga einhver stíð og boltinn allar leið aftur á Gunnleif við þurfum að verja eitt skot sem hafi leiks. Þarna vantar Solon þarf að vera mættur fyrr þegar hann sér að Gulli er að fara að senda á Höskuld þá verður þú auðvitað sem framherji að vera sömu megin á vellinum og Höskuldur. Hér er Jón Arnar treystandi á að Höskuldur vinni skallaleyfi sem hann gerði þá getur ekki verið 20 metrum frá honum til að taka seinni boltan. Nei, verður að vera nálægt honum og þá er það Guðjón Orri. Rekum enn fram bara. Já, Guðjón Orri sagði skilið við uppeldisfélagið, loksins, kannski segja sumir, en hérna hann er búinn að maður sjáum hvað gerist hér. Já, það er, Gulli, er þetta vel og stjórnumenn ekki hættir. Gulli varði þetta bara mjög vel með hægri fætinum, virkilega vel varði hjá honum. Og Solon Breki leggur boltan yfir á kantinn en út af þá er það Hilmar Árni. Já, svo við kláraðum mjög Guðjón Orra, hann ákveður að búin að vera svolítið skugganum á Abel Dæra og ákveður að taka tilbúið stjörnumanna og ná sér inn í áskorun í sínu fótboltalífi og ég er ánægður með þetta hjón. Ja, þá koma Blikar og reyna að sækja hratt. Sem þið svo sannlega að gera, Jóhann er hérna. Já, miklum spretti og óþarf að leggja hann svona mikið tilbaka á skuldur þarna, en er halda sókninni áfram. Mistu þarna aðeins raðanúrinu og
þá koma stjörnumenn ætla þeir að sækja rætt. Já, þarna hugmyndin góð en sendingin hörmung. Hilmar Árni reyndi þetta, sá þarna Guðjón Baldvins aðeins lausan á kantinum. Guðjón Baldvins mitt góður í þessu, hann fljótur að finna svæði á bak við varnirnar og ef að sendingarnar skila sér þá eru fáir sem eiga sens í hann, hvað var þar bæði hraða og styrk. Og fín sendingin og teginn hérna hjá Blikunum og... Aftur Guðjón orðið að verja vel hér eftir smá mittug getum við sagt hjá Grétari. Og þá það Davíð Kristján með sendinguna en þessi bara siglir yfir teginn. Ég heldur getum sagt að Guðjón Orri hafi bara bjarga stjörnumunum þarna. Já, algjörlega. Skal ég segja, hann Greta Siffunu var hann einhver smá basli og boltinn datt fyrir fætur leikmanns Blika og Guðjón Orri var mættur út þessu köttur. Búin að verja í þrígang vel Guðjón í leiknum og þá það Höskuldur. Höskuldur fer yfir á hægri fótinn, langar, nei, þá ekki skotið, en þetta er bara eins og ég komin á hann, þetta er bara blikaleið eins og ég hef búin að sjá það í þessum tveimur leikjum sem eru búnir og nú er hér þriði leikurinn. Þeir eru meira með boltan og þeir eru skapandi fleiri færi en aðstæðingarnir, en þeir eru einungis búin að gera eitt mark og það var úr vítaspyrnu. Það vantar svolítið að skora hér úr venjulegum leik. Þetta hljóma næstu eins og Manchester United, mikið með bolta, nema munurinn sá að þeir skapa sér ekki færi. Nei, þetta miklu skemmtilega. Já, þetta betra. Þeir skapa sér færi en ná ekki að nýta þau. En halda boltanum vel og spila vel. Já, nú einmitt að dástað bara þeir voru í upphitunni hérna í reytabolta, hvað þeir eru orðni líprið þessi strákar í því að halda boltanum og með fína sendingar. Já, já. Blikarnir hafa nú alltaf verið þekktir fyrir þarna. Sólón ekki alveg í takt við leikinn, finnst mér þarna hann of seinn og hefði átt að vera þarna mættur sem targetstrækinu sem hægt var að leita til að halda boltanum til að búa til sókn. En þá var það Andri Rafn og sendingin erfið en vel gert. Ná að halda þessu áfram. Gulli og út á Davíð. Þetta er virkilega vel spila hérna á Blikunum. Akkur þegar ég segi það þá auðvitað þessi Artur Ari boltan. Jón Arnar duglugur þetta kom og móðurum og hirti boltan á honum. Og þá stjörnumennir og Þórhallur Kári með sendinguna og þetta er glæsilegt mark. Þetta er virkilega vel klárað hjá Arnari Má Björgvinssyni. Virkilega vel klárað. Sjáum líka bara hversu stutt á milli fyrstu snertingar þegar hann tekur á mótuboltanum og skotsins. Og það skiptir svo miklu máli, annars hleypur þau auðvitað varnamönnum nálægt þér og gefur þeim tækifæri á að blokkera skotið. Þetta var rosalega vel afgreitt hjá honum. Fín móttaka og nánast úr kyrrstöðu. Tekur hann og smýr boltan inn. Þannig að þetta Gulli átti ekki séns. Ekki séns. Og enn aftur erum við að sjá það. Það skiptir ekki máli að vera meira með boltan. Það skiptir máli að klára færin. Já, já. Það telur. Og 1-0 fyrir stjörnið. Það því að stjarnan þá komið í sjö stig. Og þurfa svolítið að bíða eftir úrslitum. Já, já, IBF og Víking. IBF og Víking Ólafsvík. Og þeir þurfa náttúrulega að hugsa aðeins markatöluna líka. Já, þeir eru með slakari markatölu heldur en IBF.
IPF sigraði Blika hér 2-0 á meðan þeir gerðu ja unnu meðan þeir unnu Víkingana 3-2. Og svo fór auðvitað jafntefli á milli ja Stjörnunnar og IPF 1-1. En þeir eru hér mættir aftur. Og það einn Blikinn liggur eiginlega eftir á miðjunni eftir Það Damir. Já, það Damir sem að fékk þarna nikk á bakið en já ja, stendur upp og hristir þetta af sér. Það nú ókosturinn við gervigrasi að þetta já ég meina grasvelli geta líka verið harðir eða eru þurrir en þetta það hart að lenda á þessu. Já, ég sá nú ekki hvort að hann hafi lent svona illa eða fengið olnboga eða eitthvað því líkt í bakið. Og þá skiptir engu máli á hvernig grasu ert. En stjörnumenn, já, ná að halda boltanum já, í þeim töluðu orðum vinna blikarnir hann og það Damir með sendinguna yfir á Höskuld. Skuldur lítur upp og þessi sending inn á teginn en ja, stjörnumenn koma þessu frá, engin vandræði þar. Ekki Grétar. Grétar sér funnu, var það sjálfsögðu mættur á sinn stað og komið sér burtu. Það gríðarlega sterkur í loftinu. Það bara svolítið svona minn dómur á liði Blika þegar núna næstu því, já, ég ætla nú kannski dæma of snemma. Það nú bara hálftíminn búin. En svona með þessa tvo leiki sem ég hef séð á og þessar tæplega 30 mínútur hér er að það vantar í raun og veru bara reynslu fram á við. Já. Þetta eru flottir ungi drengir með hraða og tækni en það vantar svolítið að gera það sem að skipta máli. En hér það Davíð Kristján og já, henni boltanum inn á teginn en stjörnumenni óttast þetta ekkert mjög og Davíð síðan með skotið en framhjá. Og þarna fékk hann bara aðtapna sig og þeir virtust ekki verið neitt voru rosalega stressaðir. Nei, þú ert ekkert mikið stressaðir ef að bakvörður eru að skjóta. Fyrir utan teg. Svona yfirleitt. Þetta hefnast annars lagið en þetta er ekkert eitthvað sem að þú ert með mikla rágraf. Nei. Og þá Guðjón Orri með marspinnuna. Og markaskorarinn Arna Már hérna í baráttunni og þá það já, Ævar Ingi og kemur boltanum út á Guðjón Baldvins, hann með sendinguna fyrir en Mómir með Damir sig, nei, ekki var það hann heldur var það Elvar Freyr nettur þarna Elvar kemur nokkuð skemmtilega með boltan út úr vörninni. Já, já, hann er flottur og yfirvegaður og svona það hefur aldrei verið að flækjast fyrir honum eitthvað stressið. Ég þekki hann nú aðeins bara svona fyrir utan boltan líka og hérna hann er rosalega rólegur og yfirvegaður drengur sem er ekki mikið að stressa sig á hlutunum. Það skulduðu leikum tilbaka og Já, Elvar. Já, þessi sendi svolítið inn í semnu en þeir halda boltanum. Og þá að sjá hvort þeim tekst að gera eitthvað að viti með hann. Nei, stjórnumenn ná að komast fyrir þetta og það var Hilmar Árni sem þældist hann fyrir þeim og fékk síðan aukaspinna. Þá það stjörnumenn og Jón Arnar. Nei, sendingin ekki nóg góð hjá honum en það Heiðar Ægisson. Grétar. Já, þetta er flott. Já, Jón Arnar og sterkur strákurinn og fær boltan aftur. En þeir voru ómargir
Það sem að stjörnumenn hafa hér kannski fram yfir blikana að þeir eru svona minna hérna fylla við boltan. Þeir eru meira direkt. Já. Þeir fara bara fram þótt að sendingin sé kannski ekki endilega á framherjan þá allavega myndast svona einvígi sem verður þess að blikarnir þurfa kannski að skalla frá og þá eru menn mættir í annan boltan í staðinn fyrir að vera að dripla þetta svona í gegn eins og blikarnir og gefa stjörnumönn tækifæri til þess að hérna, koma sér niður í og hóluna sínar. Já, það ekki eru menn á eitt sáttir um það hvor leiðin sé betri en hún oft árangursríkari að hafa færri sendingar og koma sér beint að markinu. Þá nú Egildri Lúlsen sem sagði að ef þú búin að gefa 5-6 sendingar þá getur annars látið andstæðinginn hafa boltan bara. Já, ég ætlaði bara, ég var að hugsa Drillo þegar þú sagðir þetta. En hann var kannski aðeins of íttur í hináttina. En þetta er enga síður punktur og ég tala nú ekki í íslenskum fótbolta með fullri virðingu fyrir honum. Við erum ekki að tala Barcelona leikmenn hér inn á sem að hérna, hafa fullt vald á boltanum alltaf. Þá oft mjög gott að láta hlutina gerast fyrir framan mark andstæðingana í staðinn fyrir framan fyrir deigmark. Það allavega lengra fyrir andstæðingana þá að refsa þér. Það Ekki það að ég sé, við erum ekki að byggjum, drillóbolta hérna núna, það alveg á hreinu. Það hot að marki stjörnunar og nú það á næststöngina og boltinn laus í teng. Hjólhestaspyrna þetta. Já, það mér hérna, ég veit ekki hvort við getum alveg flokkaðan undir hjólhesti. Nei, þetta var svona tilraun til þess, þetta var bakfalls. Já, það lét sér detta. Það lét sér detta. Og þetta var nú ekki langt frá því Við sjáum það, þetta er ekki, Guðjón Óri áttan aldrei sensi þetta ef þetta hefur verið réttum með mér stöngina. Og Damir mættur hér aftur, vinnur boltan, vel gert hjá honum. Og þá Arthur Ari út á kantinn, já. Og fær hann boltan á kantinu? Nei, er ákveðið að fara í hin áttina. Og Elvar. Elvar hér í einhverjum andræðum. Já. Hann sýnist mér. Já, já, hann stingur við. Það eitthvað í lærinu á honum sýnist mér. Ætla hann sé ekki búin að byrja skiptingu. En, sendi hérna inn á teinn. Þetta eitthvað bara sem að vara eiga sér stað og þetta svona vont fyrst og svo. Svo verður þetta bara í lagi, held ég. Og svo getur þetta stýrna upp í háleiknum þegar hérna menn taka sér smá pásu. Ef þetta högg í læri sem að... Og sjáuði hér missa stjörnum með boltan á hættulegum stað. Og... Vítu nú við. Þarna var nú alveg klálega Andri Jóman hindraður í sínu hlaupi. En mér fannst hann... Já... Heldur vil menna Guðjón Óri hafi flaggað henni. Mér fannst það bara Andri Rafn ekki byggja nú mikið þetta. Nei, hann hefði þess vegna geta hent sig niður, sko. Já, við náttúrulega erum ekkert að byggja svindlara inn á þetta dansgólf, en hann hefði nú geta gert meira úr þessu. Hann var kannski bara of honest í þessu upplöpi hjá sér. Það var alveg klárulega pikkað í hann og nartað í hann. En þarna sjáum við hvað þetta hættulegt að missa boltan svona fyrir framan eigin vítateig. Og þá það þriðja hornið sem blikar fá og þetta yfir á Bjarnsteinn og þetta mark. Já, takk. Það sýnist mér vera Viktor Örn Margeirsson. Já. Engin annar. Ungur blikið sem að færði sig aðeins set og fór yfir í Háká. Já. Bróðir Finns. Já, já. Og flott hótspyrna, hann fær svolítið svona, getum við sagt, frían skalla og þarna hefði ég nú kannski vilja að sjá Guðjón Orra mæta út. Guðjón Orri er nú kannski svolítið svona línudansari, línumarkmaður. Þarna hefði verið fínt að sjá hann bara mæta og kýla þetta í burtu. Þetta var
Fyrir innan Marteig, það ekki? Já, eða tölvert fyrir innan Marteig. Það það á svolítið að vera markmaðurinn sem á að hérna sjáum það. Já, til þess hefur hann hendurna fram yfir. En það mjög misjan hvað markverðir eigna sér teginn. Já, já, en að sjálfsögðu eiga varnarmönnarinn að koma í veg fyrir að anstæðingurinn fái frían skalla á þessu svæði líka, þannig að það þarf að klára sinn mann og sjá mann og bolta eins og Atli Eðvaldsson sagði 100.000 sinnum. Alltaf sjá mann og bolta. Og það eru stjörnumenn sem eiga innkast, boltinn fór þarna upp í loftið. Fá þessi hátt í lofts hér í fífunni eða þá þarna var svona alvöru barátta boltan og já, vel gert hjá Arthóri allaf kemur boltanum út á Davíð Kristján Davíð með sendinguna en fínasta sending vantaði bara eye contact á milli þeirra og smá svona Já, það var sambandsleysið, þetta var fínasta sending. Arthur Ari var klár í þennan bolta 5 sekundum fyrr, en svo var hann kominn í einhver aðra hugsun. Augna samband á bara að segja, við erum í Íslandi, eye contact. Og þá var það Viktor Örn. Nei, það að sjálfsögðu bakvörðurinn sem að tekur innkastið, það miðverðir eru minna í því og þetta sóli, maður. Það já, aukaspyrna. Algjör, já, ég ætla að segja algjör óþór að fara að setja þetta eitthvað hratt í gang og gefa á Gulla með bæði Arna Má og Guðjón hér, Guðjón Baldursson hér rétt hjá. Það sjálfsögðu eiga að færa liðið upp og láta Gulla koma þessu fram, bara ekki upp í bita en Gulli náttúrulega búin að æfa hérna nokkuð oft en hann þekkir þessu bita svo líka að það gera þetta svona fara bara í gegnum bitana og það einlið en Gunnlaugur hann stefni náttúrulega á Evrópumóti næsta sumar það nú ekki ónýtt að klára ferilinn þannig að séð getum við sagt, kominu við fertugt já, hann varð fertugur í fyrra hann var nokkuð óöppin með þessi bakmeisli núna akkurat þegar hann átti að fá sensinn, ég meina við vitum alveg hver er markmann nummer eitt í liðinu og svo eru að koma menn upp eins og Ögmundur sem að kannski hefur ekki alveg nýtt sensinn vel og svo Ingvar og svona auðvitað hugsa menn hvað er rétt í þessu er rétt að gefa ungum manni sens í stórmótið þannig að fái smjörþöfin snemma og þá klár kannski síðar þannig að nú ætlum við væntanlega að komast aftur fara að gera þetta bara reglulega í staðinn fyrir Gunnleif sem verður 41 árs á þessu ári en svo eru þetta líka annað í þessu Gulli er góður í hóp og það skiptir máli líka Já, það skiptir miklu að hafa svona menn sem að hérna, já, virka vel á allan hópinn og getur hjálpað yngri mönnum en hér eru það blikarnir og það Höskuldur eina ferðin enn leikur tilbaka og ég kom að sendingunni nú Höskuldur með skotið en Höskuldur ætlaði sér að lauma honum þarna í fjær en hitt hann mjög illa og lauma honum ekki neitt Nei. Og þá er það Elva Freyr og Damir Elvar aftur og Arthur Ari Þetta er svo sem nett dúkkuspil hjá þeim en gerir ekki mikið. En þeir eru þá allavega fengu hóðspilnu og skoru úr henni þannig að þeir eru búin að koma sér inn í leikinn. Þeir eru klálega meira með boltan heldur en stjörnumenn. Arthur með sendinguna fyrir og síðan við, þetta innkast.
það burt engast. Já. Stjörnumenn komist inn í þetta en þeir verjast þér vel að Vekur svolítið athygli mína að ég held að sé rétt hjá mér hefur ekki verið dæmd rangstaða í leiknum. Það menn hérna hafa ekki látið grípa sig í landhelgi ennþá. Það það kannski bara sýna skort á grimmd? ég veit ekki hvað þetta dæmi út frá því í sjálfu sinni. Þetta skemmtileg staðreynd. Já, næstu í kóin hálfleikur hérna og ekki ein einasta rangstaða. Og þá var það Damir og já. Þeir pressa vel. Það er ekki bara að stjörnuþjálvarinn Rúnar Páll líti út eins og Jürgen Klopp heldur að lætur menn sína pressa eins og menn gera hefur Jürgen Klopp líka pressa í hópum og þetta munar litlu að þeir innu boltan þarna en hér Höskuldur með skot og þetta vandræðalaust fyrir Guðjón Orra Já, þetta svona aðeins og langt færi finnst manni en þetta auðvitað, ef þetta fer inn þá þetta alveg svakalega flott en svo ef þetta kemur svona út eins og þetta kemur út núna þá hugsa maður akkur gaman ekki Já, Damir og Andri Rab og ég held að sé alveg ótt að segja ef við tölum hérna ball possession sem sagt það lið sem hefur haldið bolta lengur þá grunna mig að blíkarnir séu alveg í 65, jafnvel 70% miklu, miklu meira með boltan en það eru mörkin sem vinna leiki, ekki halda boltanum þar Mourinho grínaðist nú eitthvað með það að kannski yrði boltin í framtíðinni þannig að menn myndu spila án marka og ball possession myndu bara vinna já Það því alveg örugglega til að trekkja áhrendur, heldur það ekki? Jú, örugglega. Og þetta gerða nú svona til þess að gera lítið úr, eða sagði hann til að gera lítið úr Barcelona, já. Liðinu sem hann hattar. en það þetta gæti endað þannig. Nú fáum við aftur hér hotspinnu á sama stað þeir skoruð úr áðan, Davíð Kristján Ólafsson fer og tekur hotspyrnu aftur með vinstri ég var einmitt að fara að segja áðan að netið þarna út í hodninu er svolítið að trufla mennina sem er að taka hodnið en þarna var einn mættur til að laga netið og hér kemur sendi ég inn á næst stöng og þeir ná að skalla þetta frá það var Hörður Árnason mættur þarna en Davíð aftur og rann þarna í skotinu óheppin Tínasta sendingin inn á glæsilegt og það Ævar Ingi Já, Ævar Ingi þarna en Norðanmaður eins og þú ert ekki Jó, hefði mátt gera betur þarna Fékk plásið og þá Damir og löng sending fram en jú Það Arthur Ari nær að halda honum inn á þá Höskuldur. Fín skipting enga yfir og mættur Guðmundur Friðriksson. Nýta sér breytina vel þarna og þá Andri með sendinguna inn á teginn og ná ekki að taka boltan niður hana og þá flautað til hálfleiks Erlendur. Sérum það og staðan jöfn 1-1. Það var Arnar Már Björgvinsson sem kom stjörnumönnum yfir með góðu skoti en Viktor Örn Margeirsson jafnaði með skalla eftir hotspinnu og ja, Tryggvi, eins og þú hefur komið inn á miklu meira með boltanblikarnir en þeim gengur bölvanlega að koma boltanum í marki. Já, það vantar bara reynslu upp á topp. Ég bara alveg á því. Það vantar reynslu. Þetta eru flottir ungir, efnilegir drengir en þeir hafa ekki kannski oft verið í þessari stöðu nema í yngri flokkunum og það vantar svolítið svona töffara fram á við.
Og ég minni kannski fólk á það í þessum mótum þá voru leikliðin ekki endilega 15 mínútur, þannig ekki fara langt. Bara rétt að skreppa og klóstið. En komum aftur með seinni hálfleikinn eftir smástund. Það Toyo í kortunum, hvernig sem viðrar. Toyo herskjaliðdekk, öryggi allan hringin. Bílabú Benna, nesdekk og öll betri hjólbarðverstaði. Að vita bíó getur þú haft í símanum. Náðu í nýja Sambíó appið og þú getur kynnt þér hvað í bíó og keypt miða. Í appinu úrval leikja. Auk þess getur þú snúið lukkuhjólinu einu sinni á dag og þar hægt að vinna bíómiða og fjölda annarra vinninga. Náðu í Sambíó appið. Það margborgar sig. Hæ, hann gerist það. Jésús minn. Það sem hún leggur ekki áður því að trufla mig, sko. Oh! So today, I'm meeting the father of my stepkids. Am I nervous? Holy... Did you see Dad's motorcycle? Right? Yeah. Really? She's a lot of bike, man. Why don't you go get her shirt on? Watch out, watch out! Looks like we got ourselves a good old-fashioned dad-off. John and Megan, this is for you! You picked the wrong leisure activity, buddy. Clear! There's a zombie! Daddy's home. Komin í bíó. Ljósveitan fer að mestu eða öllu leyti ljósleiðara og með henni á íslensk heimili háhraðatengingu sem ber alltaf 5 áskerpu myndlykla og önnur nettengd tæki fjölskyldunar. Yfir 80.000 heimili allt land eiga nú þegar kost á ljósveitunni og yfir 1000 bætast við í hverjum mánuði. Hvað með þitt? Fáðu þér ljósveituna hjá eftirtöldum aðilum. Míla. Nú færðu ljúffenga pönnupítsu á Dóminós. Sérlaga deig, stökk, skorpa og tvöfall laga osti. Þú bara verður að prófa. Dóminós. Notaðu N1 kortið og að þú ert ekki með það, nældu þér í eitt á n1.is. N1. Hluti af daglega lífinu. Reitir fasteignafélag stærsta þjónustu fyrirtæki landsins á sviði útleigu atvinnuhúsnæðis. Okkar starf að finna fyrirtækjum réttan stað og skapa þeim hentuga umgjörð utan starfsemi sína. Við sérhæfum okkur í þjónustu og rekstri atvinnuhúsnæðis með áherslu á verslunarhúsnæði, skrifstofuhúsnæði og hótelbyggingar á höfuðborgarsvæðinu. Sáðum kynir. In Daytona. You guys want to tag along, party some babies into us? Holy. Nice coffee. Sjöfum og færðum til bort. Not going to Daytona. Let's go. I remember you in high school. You were talking about traveling the world. Now you're pushing some papers in a law firm. You're ridiculous. For one night. Just chill. I appreciate you doing this for me, Jason. It's actually kind of fun. Did you just get naked? It's the best way to sleep. Oh, my God. Dirty Grandpa from sin 29. Januar. Wow.
Ný Corsa frá Opel. Fáanleg með árekstravara. Opel. Hjá bílabúð Benna. Breytingar. Jæja, þá fer síðari hálfleikurinn að hefjast hér í fífunni og það verður fróðlegt að sjá hvort þjálfararnir hafa ákveðið að breyta einhverju og ekki ólíklegt í svona leik. Það er klárt, það eru sumar breytingar ákveðnar í hálfleik og ég sé til dæmis að Það komin yngri maður í búri hjá blikunum. Já. Fundu ekki eldri mann allavega? Nei. Og það komin einhver, það komin einhver kannski töffari sem ég var að byggja í framlýluna hjá blikunum. Guðmundur Atli Steinþórsson. Já. Stráku sem ég þekki síðan ég spilaði með í HK. Hann svona aðeins reynslu meiri og er búinn að gera töluvert af mörkum í reyndar ekki úrvalsdeild en búinn að gera fullt af mörkum í fyrstu og annarri þannig að verður gaman að sjá hann koma til leiks og ég sé ekki svona í fljótu bragði einhverja breytingar hjá stjörnumönnum Ertu að sjá fleiri hjá blikunum þetta eru þessar tvær allavega það er að segja að Hlynur Örn Hlöðvesson, markmaður komin inn á í staðinn fyrir Gulla og Sólon virðist vera farin út af Já. Og ég að sjá hér líka Gísla Eyjálsson mættan til leiks númer 33 hér inn á miðjunni Já. Svo var við erum við 29 komin hérna Guðmundur Atli. Guðmundur Atli hann 29 já, ekki Þannig að sagður 18 og skýst. Býttu, hér bara... Já, það takk fyrir, voru ekki lengi að. Þetta var virkilega skemmtileg sótt, mér vorum aðeins kannski uppteknið við griffinsku, en virkilega vel gert og vel lagt til baka, sá ekki hver það var, en það mæti hér á fleigiferð, félagiðin á norðan, Ævar Ingi Jóhansson, og leggur hann snirtilega í markið. Og það bara á fyrstu mínútu seinni hálfleiks. Þetta algjör óþarfi, við erum að skrifa niður skiptingar og svona. Hefðu alveg getað geymt þetta í smá stund. En, vel gert hjá stjörnumönnum og þeir halda áfram þessum direct fútbol eða beina fótbolta, bara beina leiða að markinu. Við erum ekki að dúlla við þetta. Nei, en, þetta er einmitt, þetta, ég er hrifnar af þessu og kannski segja það bara því að ég var ekki með hraðan og ekki með tæknina en ég vildi bara fara strax í sók. Já, fá boltan inn á hættusvæði. Þá var það Guðmundur Friðsson mishefnu sending og Ellert Hreinsson leggur af stað á fulla ferð og... Nei, þetta nú ekki Ellert, þetta Nei, segi ég... Þórhallur Kári og síðan dauða færi en þarna varði Hlynur hann varði vel þarna hann var mættur út þarna eins og gamur já. Það hefði nú ekki verið gaman fyrir hann að fá á sér tvö mörk á tveimur mínútur kom inn á fyrir gamla kallinn en ég veit ekki hann hafði nú gat nú örglega lítið gert í þessu marki sem hann fekk á sér rétt á hann og þarna kemur hann vel og svolítið svona lokar fyrir allt og Guðjón Baldvinsson þurfti svolítið að drífa sig í sínu skoti og skaut beint á hann En sjáum hvað stjörnumenn mæta grimmir til seinni hálfleiks búin að skora eitt mark og fá eitt dauðafæri og þá er það
Damir og hann missir boltan á hættulegum stað og stjörnumenn koma á fulla ferð. Blikarnir eru alls ekki að byrja vel þennan seinni hálfleik og hér allt að opnast í þeirra vörn. Mér fannst nú stjörnumenn gera illa þarna. Já. Þeir voru þrír á tvo. Þrír á tvo og Höskuldur. Nei, segi ég hérna... Guðjón Baldvins hekk allt og lengi á boltan átti að nýta sér framhjólaupið þarna. Já, Guðjón Baldvins var reynda leikmaður sem að fekk boltan þarna. Það var, en hérna, já, ég hefði vilja sjá það og gera betur úr þessu. 3-2 og mér fannst þeir ekki komast í nógu gott tækifæri með að við stöðuna sem voru í. En þá var það Guðmundur Friðriks og já. Finnur samerri sem Gísli Eyjólfsson. Þetta nett spilað. Vel spilað hjá blikunum Höskuldur. Höskuldur fer á móturinn. Þarna vantar nú að mínu mati að hver hægri kantur þarna. Það náttúrulega Ellert sem ekki vanur að spila hægri kant. Hann mættur sko... Hann mættur og biðum boltan fyrir sko... Já, hjá vítapunkti sem hæri kantur í staðan fyrir að vera á fjárstönginni þú vilt hafa kant hinum megin alltaf mættan á fjær ég þekki það ágætlega þú færð rosalega mikið af ókeypis eða svona auðveldum mörkum með því að vera bara staðsettur og koma þér á fjær ef hann hefði bara spilað sína stöðu eller þarna komið bara á fjær góðu skallamaður hann hefði bara ítt þessu inn með kollunum svokallað teppin. Já. En Guðjón Orri ég er hér að sjá að hérna Sveinn Sigurður Jóhannsson er kominn í marki hjá stjörnunni. Já, það Sveinn Sigurður. Guðjón Orri. Já. Ég nú hér að líti yfir völlinn og ég sé að hann er eitthvað að setja á baki á sér. Eitthvað kælingu og þrýstingu þannig að Það var þrýsting á maður að segja. Já. Þannig að hérna hugsanlega meiðsli nema að það hafi verið skipulagt fyrirfram, við vitum það ekki. Þá Guðmundur og þá Andri Rafn. Léleg sending, ágætis hlaup, Gísli kannski aðeins of fljótur að taka þetta hlaup, maður sjá. En sendingin, ef að sendingin hefur verið fyrir framan Gísla í hlaupinu þá getur að tekið það með sér en það hjálpar aldrei að gefa fyrir aftan leikmann sem í hlaupi þá þarf það að vera kolkrabbi held ég Viktor Örn og út á Guðmund Nei, Gísli rennur hér á hausinn í sinni tilurinn Damir hefur þetta. Damir mættur. Damir les leikinn vel. Og boltinn inn á Svein. Sem kom nýr í markið. Svein Sigurður Jónasson. Og vel gert hér Arnar Már sem skoraði nú fyrsta markið. Fýtt snúningur hjá honum en náðu ekki að koma boltanum á samherja og þá var það Gísli Eilsson og leggur boltan tilbaka en þetta vel gert hjá stjörnumönnu vinna boltan og sendingin síðan ekki alveg sama að gæðaflokki Þórhallur Kári þarna setti boltan og vinnalega Þá það Arthur Ari á miðinni fyrir blika. Já, seinni hálfleikur, sjáðu. Já, það myndi verið að segja. Seinni hálfleikur yfir eiginlega bara aukist af því að blikarnir eru að gera tóma steypu fullt af mistökum sem að bjóðu upp á skyndisóknir fyrir stjörnuna sem að einmitt nýttust þér með marki og hafa komið sér í fullt af tækifærum og tækifærum til að hérna, koma sér í tækifæri með bara lélegum sendingum hér hjá blikunum og lélegum ákvörunum. Og ekki veit ég af hverju Viktor Örn fekk þarna gult spjald. Nei, við mistum alveg að því. Já, gæti hafa sagt eitthvað. Hérna kemur líklega annað. Já. Já, já,
og það Jón Arnar Bardal sem fær áminningu og þá það Guðmundur Friðriksson með aukaspyrnuna og líkar eru fjölmennir hann að þetta léleg spyrna Þetta viltu ekki sjá. Þessi bolti verður, ég ætlaði að segja áður hann tók spynnun, akkur ekki örfættum maður að taka þessa spynnun, þannig að þetta sé inn í áttamarkinu. Einsving, Atli Sigurjónsson hefði líklega tekið þessa spynnun ef hann var að spila. Ástæðan fyrir hann sé ekki að spila í dag, veit ég ekki, en hugsalega, já, annarkvort meisli eða bara að vera að dreifa álagi. En þetta var mjög léleg spynna og bara beint. Beint á fyrsta varnamann stjörnunar. Þetta allt of þröngt. Já, þetta er náttúrulega svolítið ungt. Hérna, þessi leikmenn blikana eru ungir og óreindir og eru kannski að reyna hluti sem að maður ekkert mál að gera í öðrum flokki í fyrra. En hér ertu bara mættur gegn stjörnunni og hérna þá þarfti að gera betur það að segja stjörnunni í meistaraflokki já og þá það Kristoffer Ingi Kristinsson kóðir hérna inn á hjá stjörnunni já, það ungu drengur, fæddur 1999 sonur Kitta Lár já, takk fyrir sem segir okkur eitthvað aldurinn á Kitta Lár já, já, hann Hann jakamall mér. Já, já, og 74. Og ég og son sem jakamall sinni hans, þannig að þetta að við erum að gera allt eins. Eða þannig sett. Þetta Eða er hann, hann kannski 73, ég manna það ekki. Hann 73 líka. Sko. Hér hann með boltan. Og Hverju hafa betur hér, þetta er rangstað. Þarna kom fyrsta rangstaðan. Fyrsta rangstaðan í leiknum og það skipting. Erum við, hver fer af velli hjá stjörnunni? Þarna sýnist mér vera að koma inn á, bara svona með að við, hvað að gerast á hlilinni, vera að laga hár og annað. Þetta ekki Ólafur Karl Finnsen? Kemur inn á... Hann einhvern veginn, Ævar Inga. Hann hefur ekki verið með í fyrstu tveimur leikjum stjörnunar. Ég veit svo mikið ástæðu, hvort það hafi verið meiðsli eða frí eða hvað það en hann allavega mættur, Ólafur Karl Finnsen. Já, já, og fer í fremstu víglínu. Já, þetta var nú rétt. Viktor Örn Margeirsson dæmdu brotlegur þarna fór aðeins í bakið á Guðjónum Baldvinssyni. Þá það... Verðum við ekki að hrósa þessum elskum sem að taka sér tíma og hérna láta allt yfir sig fara og koma Dómarunum. Jú. Mér finnst þér hafa staðið sem mjög vel í dag. Þetta er... Bæði erlendur sem aldómari og flaggarar hans. Já. Þegar maður verður lítið var við dómarana þá eru þeir góðir. Já. Það er þannig. Þetta starf byggist upp og það láta sem minnst á sig byrja. Og þegar það tekst þá gera menn vel. Þannig að þú ferð ekki dómarana eða vort athyglisjúkur. Nei. Það reyndar hafa náttúrulega nokkri dómarar. Farið í þann baka. Já. Sumi mér sér náði að verða svolítið stjörnur. Hér er að Elvar Freyr með sendinguna fram og þetta vel gert hjá Höskuldi. Fínasta hugmyndu Höskuldi, hann hefði bara þurft að lyfta boltanum betur, ekki setja þessa sendingu í fótahæð virkilega svona vel gert hjá honum hvernig hann ná að losa sig og hvernig hann ná að koma sér í svo stöðu og ég sá þessa sendingu alveg að fara gerast en hún þarf auðvitað að takast og gerði það ekki
Og nú kalli hérna strax í einhverju basli. Já, hirða boltan á honum. Líklega leikformið ekki kannski upp á sitt besta hjá honum. Og þá það Ellert Sveinsson með sendinguna út á kantinn en... Nú var of löng bara. En, já, skipting hjá Blikum. Já, já, þetta gerist ört já, alltaf já. Í seinni hálfleik í þessum janúarmótum. Ellert út af og hver það sem kemur inn á? Þetta Spánverinn, hann snerti teppið og signa sig, það ekki margir Íslendingar sem gera það. Sergio Carajo Pendas, hann hefur ekki fengið mikið að spreita sig. Jú, jú. Hann hefur alveg fengið að breyta sig, hann hefur bara ekki sannað sig. Hann hefur bara ekki gert mikið. Og átti þetta ekki að hafa verið leikmaður Real Madrid? Eða... Jú, jú, var einhvern tímann orðað við Real Madrid. Það auðvitað mjög flott þegar voru að búa til fréttir að byrja, sjáum hvað gerist þér. Já, þetta vel gert í Ólstinu. Þannig að mættu hér á fæði verið. Þarna aðeins of léleg fyrsta snerting sem varði þess að varnarmaður Blikana komst í boltan og sett hann í hot. Hefði jafnvel mátt setja hann fyrir í fyrsta. Já, en hann náttúrulega með hennar hraða sko. Ef að fyrsta snertingin hefði verið góð þá hefði varnarmaðurinn lent í mjög miklum vandræðum. En það er þetta með þessa stráka sem eru með hennar hraða sko. Það er ofta erfitt að... Já, það oft erfitt að hérna láta þetta tikka. Já, já, hemja boltan þegar þú ert á þessi rosa ferð. En þetta er aukaspirna, já, já. Þannig var Viktor, nei, segi ég, þetta er... Já, ég var að segja með hérna félag okkar frá Spáni í Sergio að hérna það eru auðvitað rosalega flott fyrirsögn hjá öllum fjölmiðlum að segja að leikmaður sem að er farin að spila fyrir íslenskt lið hafði ekki maður verið hjá Real Madrid. En það þarf auðvitað að skoða hversu mikið hann var tengdur liðinu, hvort það var aliði, hvort það var bíliði, hvort það var U19, hvort það var U17 eða hvort það var U12, þetta er náttúrulega fer svo langt niður. En hann hefur allavega fengið svona sjensinn hjá Blikunum og ekki verið að sannfæra mig allavega en hérna, ég ætla að gefa honum meiri sjens. Þannig að sjáum við ljótt brot þarna út á kantinum. Já, og það var Höskuldur, fyrirliðin, Guðjón Baldvinsson sem fékk gula spjaldið. Hann er áraðinn, strákurinn, hann gefst aldrei upp og á það kannski til að vera of fara fram úr sér. Vel gert hjá Höskuldi þarna á kantinum í þröngri stöðu en stjörnumenn koma hér og það er Jón Arnar og Guðjón og síðan sendingi fyrir markið. Þetta var hættulegt. Já, þetta var nála því að ná þessi sending hafi ná til Óla Karls Sveinsson. Já, þetta er spjald. Já. Elvar Freyr hérna með háskólega tæklingu og... Svona viltu ekki sjá á... Já. Alls ekki á gervigrasi og ekki í svona leik. Ég vil líka hrósa bara stjörnumannum sem lenti í sér tæklingu og hafa hoppað upp. Já. Vegna þess að við höfum alveg getað sé ljótt fóbrot hér ef hann hefði staðið í löpina. Já. En sem betur fyrr. Já, og Erlendur gaf honum réttilega guldspjald og þau eru orðin okkur hérna í seinna. Já, hann sparaði spjöldin í fyrirháleik en þetta er svona eins og hérna með tómalsósuna, sko, þú er búin að rembast og rembast. Þegar það kemur loksins þá rennur það út. Ketchup-effektin heitir þetta í Noregi, þetta lærði ég í Noregi, sko. Já. Eitt af fáu sem ég lærði í Noregi. Fyrir utan að lifa af í 30 stiga frosti einhvers staðar norður í raskati. Það
reyndar sko að þið verum svo gamli sko. Ég ekki hægt. Þú getur ekki lengur fengið tómatsósu í glerflöskunni sem þetta var hérna í gamla daga. Þetta ekki allt komið í Þetta allt komið í komið í túpuna og já. Bara mjög auðvelt. Já, já, já. Þannig að unga fólki sem að hlusta á mig núna, ég veit ekki hvað við erum að tala um. Tómatsósu í glerflösku, jú, það ef þú ferð á, á hérna rétta veitingastæði, þá ferðu. En þá var það. Sveinn Sigurður með Nei, segi ég þetta markvörður Blikana, það hann býði nú við Hlynur Öll, já Hlynur sem kom þarna inn. Hlynur Öll Höðursson. Og ég hef nú svo sem ekki geta gert mikið í þessum mörkum. Nei, hann náttúrulega var ekki inn á þegar, þegar Blikarnir fengi á sig fyrsta markið, þannig að það var mjög ósangjart að kenna honum það. Kenna honum það. Já, já, en markið sem hann fekk á sig, það var... Fyrsta markið kemur bara eftir, eftir tæpa mínútu og hérna, já, það bara vel klárað og vel gert hjá stjörnumönnum. En svo stuttu síðar fá þeir aftur færi og hérna, og þá... þá finnst mér að koma mjög vel út og loka vel. Guðmundur Atli þarna, ég hef ekki alveg séð hann komast í takt Nei. Í leikinn, ég vil bara ekki séð hann snerta boltan. Svona. Já, hér, jú. Já, Guðjón Baldur stofan aftur einn á markmanninn. Einn á mótinn og skorar stönginni. Já, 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 vel klárað maður. Virkilega rétt á undan markmanninum og tippar honum svona skemmtilega í stöngu inn. Virkilega flott. Fín sending og þetta er ekki auðvelt færi. Þetta er alls ekki auðvelt. Sko. Þarna finnst mér einmitt línur koma vel út og svona loka ágætlega. En þarna er Guðjón Baldvins kannski klókur í staðinn fyrir að negla. Þá svona tekur hann... Pínu lobbið á þetta. Já, já. Nær í vetsinn og setur hann í stöngin inn. Já, já. Virkilega vel gert og 3-1 þetta já, enn sannast að það er ekki alltaf að halda boltanum. Nei, en blikarnir hafa reyndar ekki verið jafn, þeir hafa ekki verið jafn duglegir í því núna í Masjó. Hvað gerist hér? Kemur spámerinn. Já, með skot í vörnina Sergio Carrillo. Já, en þeir blikarnir hafa bara ekki verið jafn duglegir eins og voru í fyrirháleika að halda boltanum og svo voru þeir náttúrulega alveg svakalega opnir. Hvað var það? Skyndiupphlaup? Já. Þeir eru mjög opnir og veit ekki alveg, það hefur engin breyting átt sér stað þannig séð á skipulagi eða þeir eru ekkert að henda mönnum fram í einhverja vitleysu. Það er bara... Þeir eru að tapa boltanum mjög illa núna sem gerði ekki fyrir áleik og stjörnumenn eins og ég einmitt talaði í fyrir áleik hefur kannski komið meira í ljósi setna leik, þeir eru direkt. Já, þeir fara bara vaða beint áfram og eru ekkit í vandræði með að finna sér svæði þegar þeir vinna boltan. En skuldur leggur boltan hérna tilbaka og Damir er í vandræðum en fær aukaspinna. Já, já, þetta var klár aukaspinna, hann var samt svona í pínu vandræðum. Fyrsta snertingin var ekki alveg upp á sitt besta, en hérna skal ég segja að Jón Arnar Bardal kom aðeins of hratt inn í þetta. En sjáum það hvað stjörnumenn, þeir pressa svona skynsamlega. Aftarlega á vellinum eða framalega frá CSG hvernig er Já, mér sýnist bara allir vera að vinna varnarvinnuna og það skiptir máli það er ekkit alltaf að vera þessir fjórir öftustu og þessir tveir djúpa muni sem er að sjá varnarvinnuna það er allir að verjast já, já. Og mér sýnist þeir vera að gera það en Líkandi með hotn, þeir skoruðu úr hotni á þann og Sveinn er hér mættur út en já. Kýli boltan, kýli kannski Já, heiðar hægir Já, leikmanni líka Já, svona snertan svolítið
Þetta aukaspyrna. Já. Hann eitthvað klárlega pínu klunnalegur og kjánalegur. Nei, ég ætla ekki að segja kjánalegur. Hann pínu klunnalegur og svona svífaseinn. Þetta nú ekki alveg Ólafur Karl Finnsen sem að við munum eftir hérna fyrir stuttu síðan. Hann er eitthvað svífur hérna og hérna yfir á fjárstöngina. Nei, aðeins of hásendingin en blikarnir halda þessu. Það Sergio. Já, já, það alveg hann allt tekið hér. Já, já. Miklu taktar og sóknin ekki búin Sergio í dauðafæri. Aftur mætir hann ekki, þetta náttúrulega, þetta er frábær sending já. Hjá Höskuldi. Algjörlega frábær sending og ég átta mig ekki á af hverju Sergio fer ekki á fulla ferð hann. Einmitt, hann nullar, þetta bara 80% hraði já. Og ef þú situr 100% hraða á þetta, þá ertu bara á undan varnamanninum og skallar þetta í markið. En þetta skot síðan Andri Rafn Jóman fyrirliðin setur þetta yfir framhjá. Þetta er svona ekta færi sem að ég elska að fá. Einmitt, þú ert bara grimmur framherji, hann kasta sér á þetta. Þú átt bara, þetta er draumur fyrir þig. Og sko, hann fekk tíma til þess að átta sig á því að sendingin væri komin. En hann einhvern veginn fer seint af stað og fer ekki 100% af stað, heldur bara 80%. Þá eru stjörnum enn og þeir hafa nú farið beint. Og kemur sendingin á næstöngina en engin vandræði fyrir Klín í markinu. Og kastar út á kantinn. Þetta sem að markverði gera allt og sjaldan. Já, já, kemur hérna æður upp en er svo ekki með neina adressu, ekki neitt heimilisfang á sendingunni. Og hérna Guðjón settur í gegn. Já, og vill fá eitthvað en fær ekki. Nei, ég held að þetta var bara svona fínt varnarleikur. En enn og aftur sjáum við blikana missa boltan illa. Og Guðjón aftur mættur hér inn fyrir. Þeir eru alltaf miklu klaufar blikarnir núna í sínu uppspili og er að missa boltan mjög mikið. Það er bara nóg að setja svolítið pressu á það þarna á miðsvæðinu og þessi sending til dæmis hjá Andra til Höskulds þú veist Höskuldur er að bíða eftir boltanum allan tímann og Andri er lengi, sendingin er hún lengi að koma til hans. Jæja, þessi sending misheppnaðist og þá koma stjórnumenn. Það er... Gerið vel hérna Kristó Ungur, já. Efninu drengur, en tekur samt skynsama og þroskaða ákvörður. Með því að þegar þetta er ekki á, sem við erum alltaf að byggja um, En það líka oft sniðu þetta þegar það ekki á að fara tilbaka og byrja upp á nýtt. Þeir sína nú ekki geta haldið boltanum aðeins líka. Herðu Ólafur Karl í einhverjum loftfimlingum hérna. Já, þetta taka einhvern slatan á þetta. Það oft sniðu þetta ef þú ert í bastli að hérna henda sér bara niður í þetta einfalda og láta það ganga upp og búa til smá sjálfstraust í staðinn fyrir að hérna Já, í staðinn fyrir að fara í einhverju loftfimlingu eins og þarna. Þá er það Sergio Carajo og boltinn hérna út á kantinn á Guðmund. Þarna enn oftur sending aftur fyrir Andra í staðinn fyrir framanan, þannig að Andri hefði geta gert eitthvað úr þessu. Andri fær boltinn hérna aftur og hann á misefnaða sendingu og Já, Damir, nei, tapar boltanum síðan, vann hann fyrst og tapar hann síðan og já, ágætlega gert hjá stjörnumönnum, komni hér fjórir á fjóra voru þeir en verða að byrja aftur og þetta er nú ekki góð sending á kantmann sem er á leiðinni út. Menn á leiðinu út úr rámstæðinu og algjörlega misefnusending.
Elfar með fáránlega sendingu og þeir eru ekkert skilið annað en að fá sér mark hér en Guðjón náði ekki að nýta sér þetta. Þetta alveg svakalegt með blikana núna í seinnáleik. Alveg gefandi stjörnumönnum færi eftir færi eftir færi með hræðulegum sendingum og ákvörunum. Og... Þetta var nú eins og versta. Já. Það var bara beint á anstæðingin. Þannig hefði nú stjörnumenn átt að gera betur. Já, og ennú aftur. Ég, ef að það væri hægt að byggjum... Ó, og þetta þrumu skot yfir... Ef það var hægt að byggjum timeout eins og í handbóttunum, þá held ég að Arna Gretarsson væri búin að gera það. Þetta er svakalegt að sjá þetta. Ég veit ekki af smá leiklíði til þess að tala við sína menn og róa þá. Ég, þetta var nú svona jaðraði við rángstöðu en sjáðan Nei Stjörnumennir standa vörnina vel og síðan sendi ekki fram á Guðjón en hann kemst ekki inn í þetta en setti þetta væna pressu og Já, blíkandi mig bara að þakka fyrir að vera ekki konu meira undir. Ég held það. Og ég raun í svona æfingarleikjum í janúar þá hafa menn kannski bara gott að ég að vera refsað fyrir svona hluti þannig að menn átt kóttum með þessa sendingu. Sendingin átt að koma út á hægri kantið þannig. Gísli Eyjólfsson var með þarna Guðmund Friðriksson algjörlega lausan á hægri kantinu menn ákveður að hlaða í skot þar sem eru Já, ekki bara hérna móterir heldur líka samherjar fyrir framanan. Hann þurfti að fara í gegnum einhvern 6-manna múr. Já. Í staðan fyrir að leggja hann út á Guðmund Friðriksson sem að var með allan kantinn. Þetta er leikskilningur. Algjörlega. Og Sergio setti boltan hann út af og þetta var vel gert. Fín móttaka hjá Jóni Arnari. Vel gert hjá honum. Já. Kemur honum yfir. Og... stjörnum en líta miklu, miklu betur út þessa stundir og Jón Arnar síðan mættur inn á teginn en náði ekki að koma boltanum á markið og Átta Amir og það einhvern veginn voðalega lítið að gerast hjá blikunum núna Já, þeir eru ekki jafn samfærandi eins og þeir voru í fyrir áleiknum þá voru þeir að stjórna leiknum þrátt fyrir að hann hafi endað 1-1 þá voru þeir mun betri og meira með boltan en núna finnst manni eiginlega bara þeir heppnir að vera bara 3-1 undir í raun og veru Nú þurfum við að fara að reikna aðeins það ekki? Varandi hvernig Mínir gömlu IBF eða komastur upp í fyrsta sætið Já. Eins og staðan er núna þá sjá, nú ætla ég ætla bara að fara í reikning og hérna þegja með hann hvernig listur það? Ágætlega en hér eru bara heildsölu breytingar þrír menn út af hjá blikum og þrír inn á í staðinn ekki nýr maður inn og heyrist í einhverju það voru þrír nýju menn inn og reynum að skoða þá eftir en hér auka spinnar inn á teginn og það var Sergio Carajo sem tók spinnuna og stjórnumenn skölluðu þetta bara út af og já einhvers þið tekist upp þrumu sending hann fyrir markið en Sveinn Sigur ekki vandræði með þetta og Já, vel spilað hér og það er já, leikmaður 17 ég nú kemur 1-17 á skýslunni á mér en skiptir ekki Já, það Ólafur Karl segir og hér stjörnumenn Guðjón með sendinguna fyrir en ágætlega leist hjá blikum og hér fer boltinn
ja, af stjörnumannu út af, þannig að það innkast sem blikarnir eiga og ja, erlendur dómari vill að það sé tekið á réttum stað. Sjálfsög. Já. Ja. Og þetta nú vel gert, Gísli Egilsson með sendinguna fyrir en stjörnumenn á skalla frá og síðan Sergio Carajo með skotið henn yfir. Fínasta sendingarna hjá Gísla Egilssyni og Guðmundur Atli mættur þar sem hann á að mæta sem framveri á næri stöng. Mm-hmm. En svo vantar einn punktin og einn og fjær. Þú vilt alltaf hafa þrjá menn inn í teg þegar krossin kemur og þegar... mér fannst vanta mannskap. Það hálf einmannlegt þegar þú ert búinn að berjast upp kantinn og kemur sendingunni fyrir og það bara einn maður. Það já. Ekki nóg. Eða yfirleitt ekki. Og það þú í rauninni átt heimtingu á því að félagarnir séu mættir inn í teginn. Já, engi spurning. En Óla Karl með sendinguna fyrir en beint í fangið á... Hlýni Erni. Svona ef við snúum okkur að heila líkfum með minni hér þá er nú staðan þannig að stjarnan eins og úrslitin eru núna með sín sjö stig með tvo sigra og eitt jafntefli gegn IPVF og markatöluna 7-4 sem að því er plus 3 og IPVF er eins og staðan er núna með plus 2 og með færri mörk skoruð er ekki alltaf reglan að hérna ef að menn eru jafnir að þá er það fleiri mörk skoruð þannig að eins og staðan er núna þá þarf IPVF að vinna Víking Ólafsvík með tveimur 2-0 eða ekki? Já, með tveimur já. Til þess að fyrir Blika. Nei, fyrir stjörnuna. Þannig að og Víkingur til þess að komast í auðvitað þennan svo förum aftur yfir það. Þennan úrslita leik. Það er bara efsta sæti í hvorum rilli sem að fer beint í úrslita leik. Og hinn í einmitt úrslita leikur að komast í úrslita leik á milli KR og IA. Gamla góða krían. Alvöru leikur þar. Og hér vel spilað hjá Blikonum og þetta er glæsilegt mark. Gísli Eyjólfsson set virkilega vel gert þarna, flottu bolti út á hérna frá skal ég segja Höskuldi 45 gráður út í staðinn fyrir að það er einmitt það sem að maður saknar oft í fótboltaleikjum að hérna er oft mjög gjarnir á það að leggja hann beint inn í teginn. Þarna sjáum við að Guðmundur allir í hlaupinu og menn eru oft gjarnir á að setja boltan beint þangað en Höskuldur er klókur og leggur hann út 5 og 4 eins og við segja í Nóri 45 gráður út og þar var Gísli Eyjólfsson mættur og klára þetta vel og staðan voru 3-2 og þetta fer alveg með þessar tvær mínútur sem ég eitt í hérna reikningin á hann. Nei, nema það, nú dugar nú þarf IPVF bara að vinna með einu. Já. Nú er stjarnan með markatöluna 7-5 eða. Og þetta verða fróðlegar loka mínútur hér í fífunni. Ætla að sé ekki einar 7-8 mínútur eftir plús bóta tími. Man veit aldrei hvað dómararnir hversu miklu er nenna í uppbóta tíma. Í svona leikjum. Hér er náttúrulega endalausar hérna skiptingar. Já. Ég var hér að lýsa fyrir stuttu og ég átti von á 6 mínútum uppbóta tíma svona meðan við reglur og skiptingar og allt svo leis. Það voru bara tvær. Já. Eins og hjá Chelsea helgina þegar John Terry skoraði þegar 8 mínútur voru konar fram yfir venjulegan Já það er
það náttúrulega fór svakalega mikil tími í það að fagna markið sem að menn held að væri úrslitamarkið og þar leiðandi var eða ekki rétt hjá mér, þeir skoruðu sjálfur í uppbótartíma Jú, gerðu það og hérna og fagnuðu í tvær mínútur fór upp í stúku og ég veit ekki hvað og hvað þannig að fengu það svolítið Já en Sveit Sigurður Já, vel gert að taka svona mótunum en þessi sending ekki nógu góð Ólafur Kall átti ekki möguleika í þetta Elvar og þrjár skiptingar hjá blíkum að náðan og Já, er ekki rétt að kynna þessa Birgisson kominn hérna kynna þessa drengi til leiks það Gunnlaugur Hlynur Birgisson númer 19 Já. Það Ernir Bjarnason númer 16 og er Ósvald Jarl kominn inn á líka Traustason númer 2 sýnist að vera hann þannig að það þá er nú fáir eftir en þá eru bara gjörsumlega allir konir já, það engin eftir og svolítið jarð fer að sjálfsögðu á í vinstri bakvörðin Ernir Bjarnason númer 16 er hér inn á miðjunni er það ekki rétt hjá mér og sama má segja Gunnlaug Hlín Birgisson Þeir eru hérna saman inn að Gísla Eyjólfssyni, það náttúrulega algjörlega ný miðja frá því að byrjun leiks. Já, og... Lagaður Karl gerir vel hér. Hann er svona komast í gang. Hann er komast í takt við leikinn, aðeins. Stjórnmenn þá langar til að bæta... Markatöluna og þarna ætlaði Ólafur sér að reyna hluti. Hann var búinn að hlaða í eitt flottan en þeir komið veg fyrir það. Þetta er rangstaða. Dómara tríóði með þetta alveg á hreinu. Ekki ætla nú blikarnir að fara að gera eitthvað hérna, Ósvald, Jarl og... Já, tekur hennar skæri en þau voru of beitt. Aftur. Og þessi sending er aðeins of först. Já, hugsunum ágætt en sendingin bara of först. Sem betur fyrir eru nú gervigrasvellir orðnir svolítið öðru í sig að maður sér ótrúlega margar svona sendingar inn Núna, ekki eins og er í gamlega dag þegar þetta gervigrasi var svo hart að menn áttu aldrei síðan svo á náboltanum er eldu bara nema að væri mótundur það kom stundur fyrir já, þetta er orðið flott alltaf að koma ný og ný kynst gervigrasa og ja, hérna bóðu Sergio í Já, mér finnst þér vera svolítið mikið að reyna hér einhver skot sem eru gjörsanlega vonlaus með fullta mönnum fyrir framan sig í staðan þess að leita upp í kantmennin og fá eitthvað spil í gang. Ú, þetta var gjöf. Og Ólafur Karl. Nú er hann losað boltan. Já, það er ekki mikið frið. Á, og svo sem ekki að fá það. Fara nú skónum líka. Já. Hann hefur tekin úr öðrum skónum. Já Það að... Hilma með flótt að senda ykkur hérna upp kantinn Velgert þetta Og komið síðan í döðafæri og... Þetta
Þetta nauðvörn hjá Blíkonum og hotn. Já, við fengum bara tvö skot á ramann með sýnist. Fyrra skoti hafi átt Bardal nokkur. Já, já. Jón Arnar Bardal og svo hrökk boltinn fyrir fram að fætur Óla Karl Finnsen. Já. Það gæti nefnilega skipt máli fyrir stjörnuna að hérna bæta einu marki og já. Þetta markahlutfall. Hilmar Árni með hornið sýns mér. Já. Damir ætlaði ekki að leyfa neinum öðrum að kosa nálægt þessu. Það var hraustlega gert. Mönnum liggur ekkert á hér að taka innkastið. Og nei, engin hreyfing á mönnum þarna. Stefnir allt í það með þessum úrslitum að leikur um 5. og 6. sæti fari fram á milli og Íslandsmeistara FH sem að við verðum að segja það ekki, kemur svolítið óvart. Jó, það held ég sé óvart að segja. Slepp ekki við bitana þarna Hlynur Örn Hlöfvesson, ég man eftir í sérsta leik sem að ég var hér þá var hann að sitja hann svolítið oft upp í bitana og ekki greinlega búin að æfa hérna jafn oft og gulli. Nei, það ekki að halda honum niðri. Já, já, og hlöfakall með skemmtileg tilþrif og síðan þetta er aukaspirna. Já. Já, Jón Arnar Bardal helst til ákafur. Við erum komnir í uppbóta tíman og nú bara snýttum hversu lengi Erlendur að vera hérna. Enn og aftur blikarnir að... Slæmsending. Þetta er... Ólafur Karl Finnsson gera allt og verfið að hluti hérna. En sko, stjörnumenn hefðu geta verið búin að refsa þeim miklu. Engin spurning. Eins og leikurinn var einhvern veginn blikana í fyrri hálfleik þrátt fyrir að hafa fengið á sig mark frá stjörnumönnum. Þetta nú alveg, nei, heyrðu, þetta sleppur. Það fór í gegn. Já, eins og þeir voru með leikinn einhvern veginn fannsmanni í sínum höndum, þá hafa gjössalega mistið þetta niður í seinna hálfleik og hafa verið að gera allt of mikið að mistökum og missa boltan á mjög hættulegum svæðum inn á vellinum og stjörnumenn hafa refsaðum með tveimur mörkum en væri búin að, eða svona á góðum degi ættu að vera búin að refsaðum enn meira. Já, já, algjörlega. Og hér koma þeir einu hann þessi sending. Já, já, hugmyndi var ágætt en hann er væntanlega með hann hérna á verri fætunum, reikna með því og sendingin var ekki góð. Þetta er aukaspirna og ja, Sergio brotlegur. Það sýnum við allavega þann vilja. Og fín vörn hjá blikunum og þetta er nú svona að fjara út. Já, þetta er einhvern veginn svona að fjara út. Samt, það er svona, það er einhver hugur hérna í blikunum að jafna. Ósvald með innkastið. Fær boltan hér aftur. Það var Elvar. Nú vil ég fá bara einn hérna. Jæja, ég hefði vilja fá þennan hérna yfir á. Vantar nú kannski aðeins meiri svona að láta vita af sér Guðmundur Friðriksson. Hann var alveg galopinn hérna og Damir með góðan hægri fót. Hefði alveg getað komið með
Sver sendinguna, diagonal, já, já, Erlendur nennur þess ekkert mikið lengur. Nei. Þetta bara orðið fínt. Þetta fínt, 3-2 fyrir stjörnuna staðan hér og stjarnankóin í efsta sæti riðilsins. En það var Arnar Már Björgvinsson sem kom blikum, nei, stjörnunni yfir í fyrirhálleik og Viktor Örn Margeirsson jafnaði 1-1 nú strax á fyrstu mínútu seinni hálleiks. Þá skoraði Ævar Ingi Jóhannesson fyrir stjörnuna og Guðjón Baldvinsson fyrir liði kom þeim síðan í 3-1. En Gísli Eyjólfsson náði að minka munni í 3-2 og þar við satt og ja, við getum ekki sagt annað en þetta hafi verið sanngjarn sigur. Þetta var, já, svona heilt yfir. Já, eins og ég kom inn á hann. Blikarnir voru meira með boltan en hafa verið í basti að klára sín færi og svo aftur á móti seinni hálfleikurinn allt öðru sig. Þá eru þeir bara klaufar og missa boltan illa og stjarnan refsa með tveim mörkum og hefði raun á fleiri mörkum. Þannig að já, ég held að við verum að segja að þetta hafi verið sanngjarnt. Skemmtun var þetta, fimm mörk. Já, já, og sérstaklega fyrir hálfleikurinn bara mjög hraður og skemmtilegur þannig að fínn bolti sem liðin bjóð upp á hér bara strax í janúar. Þetta var mikið fram og til baka, við vorum alltaf að reyna að koma með einhverja punkta inn á milli en við komum þeim aldrei. Hér voru bara færi á báða bóa þannig að þetta hlýtur að það hafi verið góð skemmtun fyrir þá sem að voru að horfa. Já. En stjarnan ja, þeir verða bara að bíða eftir stjörnumenn eftir úrslitunum í leik IBF og Víkings Ólafsvík. Sem ja fer fram á laugardaginn. Fer fram á laugardaginn upp á Skaga, það svona að vera að reyna að mætast á miðri leið. Já já. Og menn frá Ólafsvík og Vestmannaeyjum, þannig að það mjög sanngjarnt að hittast upp á Skaga. Og þar þurfa EM-menn í raun tveggja marka sigur. Ekki, jú. Nei, ekki lengur. Já, ekki, sko, þeir eru núna. Þeir eru með marka með stjarnan með 7-5. Já. Þannig að eitt mark hjá þeim. Nei, býtu, sjá, nei. Þeir þurfa að tveggja marka. Þeir þurfa að tveggja marka. Já. Er það ekki eða erum við að bulla? Ef að markatalan 7-5 hjá stjörnunni. Já, já. Og 3-1 hjá IBF. Er hún ekki 3-1 hjá IBF? Jú. Já. Þá eins mann sigur gefur hann 4-1, þá erum við með 3 mörk í plús. Akkurat. Það alltaf meira en 2 mörk í plús. Já, það alltaf meira en 2 mörk í plús. Þeir eru starfræðingarnir. Þannig að þeir þurfa bara sigur. Þeir þurfa sigur. Já. Eyjamenn til þess að úrslita leikinn. Og það með þeim orðum held ég að við segjum þessu lokið hérna í fíunni. Takk fyrir okkur, Adolf Ingi og Tryggvi. Og bara... Já, þökkum þeim sem horfðu á. Verið sæl.